Pennod 13. Pan godo yn dy fysg di broffwyd neu freuddwydydd breuddwyd, a rhoddi ti arwydd neu ryfeddod, a dyfod i ben o'r arwydd neu'r rhyfeddod a lefarodd efe wrthyt, gan ddywedyd, Awn ar ôl duwiau dieithr, y rhai nid adwaenost, a gwasanaethwn hwynt, Na wrando ar eiriau y proffwyd hwnnw, neu ar y breuddwydydd breuddwyd hwnnw, canys yr Arglwydd eich Duw sydd yn eich profi chwi, i wybod a ydych yn caru'r Arglwydd eich Duw â'ch holl galon ac â'ch holl enaid. Ar ôl yr Arglwydd eich Duw yr ewch, ac ef a ofnwch, a'i orchmynion ef a gedwch, ac ar ei lais ef y gwrandewch, ac ef a wasanaethwch, ac wrtho ef y glynwch. A'r proffwyd hwnnw neu y breuddwydydd breuddwyd hwnnw a roddir i farwolaeth, canys llefarodd i'ch troi chwi oddi wrth yr Arglwydd eich Duw, yr hwn a'ch dug chwi allan o dir yr Aifft, ac a'ch gwaredodd chwi o du y caethiwed, i'th wthio di allan o'r ffordd, yr hon y gorchmynnodd yr Arglwydd dy Dduw i ti rodio ynddi. Felly y tynnu ymaith y drwg o'th fysg. Os dy frawd, mab dy fam, neu dy fab dy hun, neu dy ferch, neu wraig dy fynwes, neu dy gyfaill, yr hwn sydd fel dy enaid dy hun, a'th annog yn ddirgel, gan ddywedyd, Awn a gwasanaethwn dduwiau dieithr, y rhai nid adnabuost ti, na'th dadau, sef rhai o dduwiau y bobl sydd o'ch amgylch chwi, yn agos atat neu ymhell oddi wrthyt, o un cwr i'r tir hyd gwr arall y tir. Na chyd synia ag ef, ac na wrando arno, ac nac arbeded dy lygad ef, ac nac eiriach ef, ac na chela arno. Ond gan ladd, lladd ef. Bydde dy law di arno ef yn gyntaf i'w roddi i farwolaeth, a llaw yr holl bobl wedi hynny. A llabyddia ef â meini fel y byddo marw. Canys ceisiodd dy wthio di oddi wrth yr Arglwydd dy Dduw, yr hwn a'th ddug di allan o dir yr Aifft, o du y caethiwed. A holl Israel a glywant ac a ofnant, ac ni chwanegant wneuthur y fath beth drygionus â hyn yn dy blith. Pan glywech am un o'th ddinasoedd, y rhai y mae yr Arglwydd dy Dduw yn eu rhoddi i ti i drigo ynddynt, gan ddywedyd, Aeth dynion, meibion y fall, allan o'th blith, ac yr asant drigolion eu dinas, gan ddywedyd, Awn, gwasanaethwn dduwiau dieithr, y rhai nid adnabuoch. Yna, ymofyn, a chwilia, a chais yn dda, ac wele, os gwirionedd yw, a bod yn sicr wneuthur y ffieidd-dra hyn yn dy fysg, gan daro, taro drigolion y ddinas honno â min y cleddyf. Difroda hi, a'r rhai oll a fyddant ynddi, a'i hanifeiliaid hefyd, â min y cleddyf. A'i holl ysbail hi a gesglu i ganol ei heol hi, ac a losgi'r ddinas a'i holl ysbail hi yn gwbl, i'r Arglwydd dy Dduw, a thân. Felly bydded yn garnedd byth, nac adeilader hi mwy. Ac na lyned wrth dy law di ddim o'r diofryd beth, fel y dychwelo yr Arglwydd oddi wrth angerdd ei ddig, ac y rhoddo i ti drugaredd, ac y tosturio wrthyt, ac y'th amlhao, megis y tyngodd wrth dy dadau. Pan wrandawech ar lais yr Arglwydd dy Dduw, gan gadw ei holl orchymynion ef, y rhai yr wyf i yn eu gorchymyn i ti heddiw, gan wneuthur yr hyn sydd uniawn yng ngolwg yr Arglwydd dy Dduw. Pennod 14. Plant ydych chwi i'r Arglwydd eich Duw. Na thorrwch mohonoch eich hunain, ac na wnewch foelni rhwng eich llygaid dros y marw. Canys pobl sanctaidd wyt ti i'r Arglwydd dy Dduw, a'r Arglwydd a'th ddewisodd di i fod yn bobl unig iddo ef, o'r holl bobloedd sydd ar wyneb y ddaear. Na fwyta ddim ffiaidd. Dyma'r anifeiliaid a fwytewch, eidion, llwdwn dafad, a llwdwn gafr. y carw, a'r iwrch, a'r llwdwn hydd, a'r bwch gwyllt, a'r unicorn, a'r ych gwyllt, a'r afr wyllt. A phob anifail yn hollti'r ewin, ac yn fforchogi hollt y ddwy ewin, ac yn cnoi cil ymysg yr anifeiliaid, hwnnw a fwytewch. Ond hyn ni fwytewch, o'r rhai a gnoant y cil, neu a holltant yr ewin yn fforchog, y camel, a'r ysgyfarnog, a'r gwningen, er bod y rhai hyn yn cnoi eu cil, am nad ydynt yn fforchogi'r ewin, aflant ydynt i chwi. Yr hwch hefyd, er ei bod yn fforchogi'r ewin, ac heb gnoi cil, aflan yw i chwi. Na fwytewch o'u cig hwynt, ac na chyffyrddwch a'u burgyn hwynt. Hyn a fwytewch o'r hyn oll sydd yn y dyfroedd, yr hyn oll sydd iddo esgyll a chen a fwytewch. A'r hyn oll nid oes iddo esgyll a chen, ni fwytewch, aflan yw i chwi. Pob aderyn glân a fwytewch, a dyma'r rhai ni fwytewch ohonynt, yr eryr, a'r wyddwalch, a'r fôr wennol, a'r bod, a'r barcud, a'r fwltur, yn eu rhyw, a phob cigfran yn eu rhyw, a chyw yr estrys, a'r frân nos, a'r gog, a'r hebog yn ei ryw, a deryn y cyrff, a'r dylluan, a'r gogfran, a'r pelican, a'r biogen, a'r filfran, a'r ciconia, a'r crŷr yn ei ryw, a'r gorn chwigl, a'r ystlum, a phob ymlusgiad asgellog sydd aflan i chwi, na fwytaer hwynt. Pob ehediad glân a fwytewch. Na fwytewch ddim a fo marw ei hun. Dod ef i'r dieithr fyddo yn dy byrth, a bwytaed ef, neu gwerth ef i'r dieithr, canys pobl sanctaidd ydwyt i'r Arglwydd dy Dduw. Na ferwa fyn yn llaeth ei fam. Gan ddegymu, degyma holl gynnyrch dy had, sef ffrwyth dy faes, bob blwyddyn. A bwyta ger bron yr Arglwydd dy Dduw, yn y lle a ddewiso efe i drigo o'i enw ef ynddo, ddegwm dy ŷd, dy win, a'th olew. A chyntaf-anedig dy wartheg a'th ddefaid, fel y dysgech ofni yr Arglwydd dy Dduw bob amser. A phan fyddo y ffordd ry hir i ti, fel na ellych ei ddwyn ef, neu os y lle fydd ymhell oddi wrthyt, yr hwn a ddewiso yr Arglwydd dy Dduw i osod ei enw ynddo, pan y'th fendithio yr Arglwydd dy Dduw, yna dod ei werth yn arian, a rhwym yr arian yn dy law, a dos i'r lle a ddewiso yr Arglwydd dy Dduw. A dod yr arian am yr hyn oll a chwenychod y galon, am wartheg, neu am ddefaid, neu am win, neu am ddiod gref, neu am yr hyn oll a ddymunod y galon, a bwyta yno ger bron yr Arglwydd dy Dduw, a llawenycha di a'th deulu. A'r Lefiad, yr hwn fyddo yn dy byrth, na wrthod ef, am nad oes iddo na rhan nac etifeddiaeth gyda thi. Ymhen tair blynedd y dygi allan holl ddegwm dy gnwd y flwyddyn honno, a dyro ef i gadw o fewn dy byrth. A'r Lefiad, am nad oes iddo ran nac etifeddiaeth gyda thi, a'r dieithr, a'r amddifad, a'r weddw, y rhai fydd yn dy byrth di, a ddeuant ac a fwytânt ac a ddigonir, fel y'th fendithio yr Arglwydd dy Dduw ym mhob gwaith a wnelych â'th law. Pennod 15. Ymhen pob saith mlynedd gwna ollyngdod. A dyma wedd y gollyngdod. Gollynged pob echwynwr i'w gymydog yn rhydd ei echwyn a echwynodd efe. Na fyned hynny drachefn gan ei gymydog, neu ei frawd, canys cyhoeddwyd gollyngdod yr Arglwydd. Ti a elli fyny drachefn gan y dieithr, ond gollynged dy law yn rhydd yr hyn sydd i ti gyda'th frawd. Megis na byddo ohono ti gardotyn, canys yr Arglwydd gan fendithio a'th fendithia di yn y tir y mae yr Arglwydd dy Dduw yn ei roddi i ti yn etifeddiaeth i'w feddiannu. Yn unig os gan wrando y gwrandewi ar lais yr Arglwydd dy Dduw, gan gadw a gwneuthur yr holl orchmynion yma, y rhai yr ydwyf fi'n eu gorchymyn i ti heddiw. Canys yr Arglwydd dy Dduw a'th fendithia, megis y llefarodd wrthyt, fel y benthyciech i genhedloedd lawer, ac na fenthyciech di ganddynt. Ti hefyd a arglwyddiaethi ar genhedloedd lawer, ac nid arglwyddiaethant hwy arnat ti. Os bydd yn dy fysg di un o'th frodyr yn dlawd o fewn un o'th byrth, yn dy dir yr hwn y mae yr Arglwydd dy Dduw yn ei roddi i ti, na chaleda dy galon, ac na chae dy law oddi wrth dy frawd tlawd. Ond gan agoryd, agor dy law iddo, a chan fenthycio, benthycia ddigon i'w angen ef, yr hyn fyddo arno ei eisiau. Gwylia arnat, rhag bod yn dy galon ddrwg feddwl i ddywedyd, Agos yw'r seithfed flwyddyn, blwyddyn y gollyngdod, a bod dy lygad yn ddrwg yn erbyn dy frawd tlawd, rhag rhoddi iddo, a llefain ohono ef ar yr Arglwydd rhagot, a'i fod yn bechod i ti. Gan roddi, dod iddo, ac na fydded drwg gan dy galon pan roddych iddo. Canys o achos y peth hyn y'th fendithia yr Arglwydd dy Dduw yn dy holl waith, ac yn yr hyn oll y dodych dy law arno. Canys ni dderfydd y tlawd o ganol y tir. Am hynny yr ydwyf fi yn gorchymyn i ti, gan ddywedyd, Gan agoryd, agor dy law i'th frawd, i'th anghenus ac i'th dlawd yn dy dir. Os gwerthir dy frawd, Hebread neu Hebrees, i ti, a'th wasanaethu chwe blynedd, y seithfed flwyddyn gollwng ef yn rhydd oddi wrthyt. A phan ollyngech ef yn rhydd oddi wrthyt, na ollwng ef yn wag. Gan lwytho, llwytha ef o'th braidd ac o'th ysgubor ac o'th winwryf, o'r hyn y'th fendithiodd yr Arglwydd dy Dduw, dod iddo. A chofia mai gwas fuost yn nhir yr Aifft, a'th waredu o'r Arglwydd dy Dduw. Am hynny, yr ydwyf yn gorchymyn y peth hyn i ti heddiw. Ond os dywed wrthyt, Nid af allan oddi wrthyt, am ei fod yn dy hoffi di a'th dŷ, oherwydd bod yn dda arno ef gyda thi, yna cymer fy nawyd, a dod drwy ei glust ef ac yn y ddôr, a bydded yn was i ti byth. Felly hefyd y gwnei i'th forwyn. Na fydded caled gennyt ei ollwng ef yn rhydd oddi wrthyt, canys gwasanaethodd di werth dau gyflog gweinidog, chwe blynedd, a'r Arglwydd dy Dduw a'th fendithia yn yr hyn oll a wnelych. Pob cyntaf-anedig yr hwn a enir o'th wartheg neu o'th ddefaid yn wryw a gysegri di i'r Arglwydd dy Dduw, na weithia â chyntaf-anedig dy ychen. Ac na chneifia gyntaf-anedig dy ddefaid. Ger bron yr Arglwydd dy Dduw y bwytai ef bob blwyddyn, yn y lle a ddewiso yr Arglwydd, ti a'th deulu. Ond os bydd anaf arno, os cloff neu ddall fydd, neu arno ryw ddrwg anaf arall, nac abertha ef i'r Arglwydd dy Dduw. O fewn dy byrth y bwytai ef, yr aflan a'r glân ynghyd a'i bwyty, megis yr iwrch ac megis y carw. Eto, na fwyta ei waed ef, tywallt hwnnw ar y ddaear fel dwfr. Pennod 16. Cadw y mis Abib, a chadw Basg i'r Arglwydd dy Dduw, canys o fewn y mis Abib y dug yr Arglwydd dy Dduw di allan o'r Aifft o hyd nos. A berthau dithau yn Basg i'r Arglwydd dy Dduw o ddefaid a gwartheg yn y lle a ddewiso yr Arglwydd dy Dduw i drigo o'i enw ef yno. Na fwyta fara lifeinllyd gydag ef? Saith niwrnod y bwyta i gydag ef fara croyw, sef bara cystudd. Canys ar ffrwst y daethost allan o dir yr Aifft, fel y cofiech ddydd dy ddyfodiad allan o dir yr Aifft, holl ddyddiau dy einioes. Ac na weler gennyt surdoes yn dy holl derfynau saith niwrnod, ac nac arhoet dros nos hyd y bore ddim o'r cig a aberthaist yn yr hwyr ar y dydd cyntaf. Ni elli aberthu y Pasg o fewn yr un o'th byrth, y rhai y mae'r Arglwydd dy Dduw yn eu rhoddi i ti. Ond yn y lle a ddewiso yr Arglwydd dy Dduw i drigo o'i enw ef ynddo, yno yr aberthi y Pasg, yn yr hwyr, ar fychludiad haul, y pryd y daethost allan o'r Aifft. Yna yr hosti ac y bwytei ef yn y lle a ddewiso yr Arglwydd dy Dduw, a'r bore y dychweli ac yr ei i'th babellau. Chwe diwrnod y bwytei fara croyw, ac ar y seithfed dydd y mae uchel ŵyl i'r Arglwydd dy Dduw, ni chei wneuthur gwaith ynddo. Cyfrif i ti saith wythnos, pan ddechreuo'r cryman ar yr ŷd y dechreu rifo'r saith wythnos. A chadw ŵyl yr wythnosau i'r Arglwydd dy Dduw, ag offrwm gwirfodd dy law, yr hwn a roddi, megis y'th fendithio yr Arglwydd dy Dduw. A llawenycha ger bron yr Arglwydd dy Dduw, ti, a'th fab, a'th ferch, a'th was, a'th forwyn, a'r Lefiad a fyddo o fewn dy byrth, a'r dieithr, a'r amddifad, a'r weddw, sydd yn dy fysg, yn y lle a ddewiso yr Arglwydd dy Dduw i drigo o'i enw ef ynddo. Cofia hefyd mai caethwas fuost yn yr Aifft, a chadw a gwna y deddfau hyn. Cadw i ti ŵyl y pebyll, saith niwrnod, wedi i ti gasglu dy ŷd a'th win. A llawenycha yn dy ŵyl, ti, a'th fab, a'th ferch, a'th was, a'th forwyn, a'r Lefiad, a'r dieithr, a'r amddifad, a'r weddw, y rhai fyddant o fewn dy byrth. Saith niwrnod y cedwi ŵyl i'r Arglwydd dy Dduw, yn y lle a ddewiso yr Arglwydd, Canys yr Arglwydd dy Dduw a'th fendithia yn dy holl gnwd, ac yn holl waith dy ddwylo, am hynny bydd dithau lawen. Tair gwaith yn y flwyddyn yr ymddengys pob gwryw ohonot o flaen yr Arglwydd dy Dduw, yn y lle a ddewiso ef e, ar ŵyl y bara croyw, ac ar ŵyl yr wythnosau, ac ar ŵyl y pebyll. Ond nac ymddangosed neb o flaen yr Arglwydd yn waglaw. Pob un yn ôl rhodd ei law, yn ôl bendith yr Arglwydd dy Dduw, yr hon a roddes ef e i ti. Gwna i ti farnwyr a blaenorion yn dy holl byrth, y rhai y mae yr Arglwydd dy Dduw yn eu rhoddi i ti trwy dy lwythau, a barnant hwy y bobl â barn gyfiawn. Na wyra farn, ac na chydnebydd wynebau, na dderbyn wobr chwaith, Canys gwobr a ddalla lygaid y doethion, ac a wyra eiriau y cyfiawn. Cyfiawnder, cyfiawnder a ddilyni, fel y byddych fyw, ac yr etifeddych y tir yr hwn y mae yr Arglwydd dy Dduw yn ei roddi i ti. Na phlanna i ti lwyn o neb rhyw goed ger llaw allor yr Arglwydd dy Dduw, yr hon a wnei i ti. Ac na chyfod i ti golofn, yr hyn sydd gas gan yr Arglwydd dy Dduw.